Haldusreform kütab endiselt kirgi ja õlivalas veel tulla värske riigihaldusminister Janek Mägi oma väljaütlemistega, mis jahmatasid Eesti üldsust. Värske riigihalduse minister ütles ETV otse-eetris, et sünnitada saab ka põllul. Mis te sellest arvate? Ei tea. Võibolla see on niisugune Jüri Mõisalik katse poliitikasse tuua selliseid kohatuid väljaütlemisi ja nendega tähelepanu äratada, aga ma ei tahaks nagu sellist asjade kohta midagi öelda. Ma arvan, ühiskond ise annab sellele hinnangu. Tegite vast selle riigihalduse ministrile ka juba arupärimise. Mida tahate teada? No kõigepealt see võibolla oli üsna kummaline, jah, et 100 sekundit pärast ametivande andmist enam vähem, mitte 100 päeva tuli esimene arupärimine, aga eks on ajendatud sellest, et kui omal ajal minister Arto Aas ütles, et tema teeb haldusreformi ära ja kustutab tule ja rohkem seda ministri kohta pole vaja, siis nüüd meil on seal juba järjekorras 4. minister ja meie meelest tuletada meelde haldusreformi eesmärke ja küsida, kuidas on selle täitmisega, kas teenuste kvaliteet on paranenud, kas rahaline kokkuhoid on saavutatud, et see on väga tähtis need küsimused tõstatada ja siin ei ole mingit põhjust anda pikemat aega nii-öelda sisseelamiseks sellepärast, et need küsimused on ju väga selgelt õhus, me tahame saada haldusreformi kokkuvõtet, et kas eesmärgid on täidetud. Kõige suurem küsimus on tegelikult see, et kas siis halduskulude ja valitsemiskulude arvelt on tekkinud neid vahendeid, millega täita põhifunktsioone paremini, aga selle taustal muidugi mängib see, et meie kokkuvõtte ja analüüs ütleb, et väga paljudes omavalitsustes omavalitsusjuhtide palk on hüppeliselt tõusnud. Kui vaadata haldusreformi tagajärgi koolide ja haiglate sulgemine ja samas omale suurte palganumbrite kirjutamine, siis kas Eestile sellist haldusreformi on vaja? No haldusreform on selleks korraks läbi viidud. Ma arvan, et haldusreformi oli vaja. Aga haldusreformi halbu tagajärgi ei olnud vaja ja tegelikult oleks saanud seda viia läbi märksa lihtsamini, märksa mõistlikumalt, võttes rohkem arvesse ka paikkondliku eripära, et kogu see nii-öelda ühte kolhoosi surumine, kus peab olema vähemalt 5000 elanikku, ei olnud paljudes piirkondades, kus elanike on vähe väga mõistlik, aga seda niivisi tehti. Ja nüüd tuleb need küsimused tõstatada ja tegelikult mina ei välistaks ka seda, et tegelikult tuleb läbi viia mõistlik haldusreformi vigade parandus.